Оюн бичии уругларның дыл-домаан, угаан-медерелин сайзырадыр, чарыш чүүлге болгаш эп-найыралга өөредир. Тыва оюннар ада-өгбелеривистиң бурун шагдан көшкүн амыдыралы-биле холбаалыг. Өгбелеривистиң мерген угаадыглыг оюннары чүс-чүс чылдар өттүр дамчып келген. Бүгү чер-делегей кырында байдал нарын, ону шупту билир бис. Ынчалза-даа даг дег караны столб дег ак базар. Кандыг-даа байдал тургустунуп келирге, ооң чүгле эки, ажыктыг талаларын эскерип, демдеглеп чорууру чугула. Бурун шагдан дамчып келген тыва оюннарывысты өг-бүлевиске ойнап, уругларывыска өөредип, дамчыдарын кыйгырдывыс. Тыва оюннарның хевирлери янзы-бүрү. Оларны хөй кижи ойнаан тудум солун, хөглүг болур. Ынчангаш силерге Тыва үндезин культура төвүнүң ажылдакчылары-биле тыва оюннарның каш хевирлерин көргүстүвүс. Тыва оюн – кажык. Кажык-биле ойнаар чорук бурунгу өгбелерниң ойнап чораан оюннарының бирээзи. Кажыкка ойнаары ук кожууннар аайы-биле янзы-бүрү хевирлерлиг. Оларның аразында дөрт берге, кажыкты чыттырып кагары, кажыкты дүжүрүп кагары, кажыкты хожулап кагары, кажык адары, кажык-биле аът чарыштырары база кажык-биле бодалажыры дээн хевирлерлиг болур. Бурунгу өгбелеривис ук оюнну бичии чаштарга аас саналгазын өөредиринге, дүрген санап өөрениринге, чүвениң иштики-даштыкы ишкирин, улуг-бичезин даап тургаш, шын кылдыр адаптарынга, ол ышкаш чүвени дүрген медереп билиптеринге ажыглап турган. Буга шыдыраа. Буга шыдыраа, ыт шыдыраа, дугул шыдыраа дээн чергелиг шыйыглыг ыяштарга даштар-биле ойнаар оюннар хөл шыдырааның оранчок эгезинде тывылган. Олар болза шыдыраа оюннуң эгези болур. Буга шыдырааның хөлүн аптара аксынга, анаа калбак ыяшка-даа аңгы хөл кылдыр чуруп алыр. Оюннуң сорулгазы болза оолдарлыг кижи холда оолдарын салып тургаш, буганың оруун муңгаштаар, а бугалыг кижи эптиг үени ажыглап тургаш, арта халып чип тургаш, оолдарның дөгерезин чиири болур. Ук оюнну мырыңай баштайгы амыдыралдың кижилери чогааткан деп санап болур. Оюннуң ылап утказы болза чепсек чок, хол даян улус бөлүглежип алгаш, каскан тамы оңгарже азы ая дузаанче улуг аңны киир сывыртап турарын илереткен. Черле ынчаш бурунгу кижилер боттарының амыдырал-чуртталгазын оюн-тоглаазынга илередип, хая-дашка шыйып көргүзүп чораанын төөгү материалдарындан билир болгай бис. Июнь 1 – уруглар хүнү. Чаштарывыска өөрүшкүнү күзедим. Сагыш-биле аарыыр, сүзүк-биле сегиир дээр болгай. Кадыыңар быжыг болуп, хей-аъдыңар бедик чоруурун күзедим. Бо даңгыланыышкын үезинде бажыңнарыңардан үнмейн, ада-өгбелеривистен дамчып келген тыва оюннарывысты ада-иеңер, акы-дуңмаларыңар-биле ойнаарыңарны сүмеледивис. Кадык болуңар.